Yeah, ndino ababa tindi quick update. Nkhani ndinena kuti Russia sikuti yakhala pansi yayi. Sikuti yati yayi basi pano pano ngasipo kuti tukambirana kai makuti Russia tikwenda pano yalandaso midzi itatu ya phulitsaso dera la Sume kumanso dera linaso koma yalanda midzi itatu anthu okwana 14 amwalira komanso ana atatu amwalira ku dziko la Ukraine. Zimene Russia ikupangabe game ili yoncho. Russia iyoyo it's like ikupereka message nina kuti kwetu za peace deal zitu sukuti okay, it's like za peace deals titha kupanga komanso ngati simufuna it's fine. If it kabiri kupanga tupitirizabe zimene tukupanga, like that's umuntu mine Russia kupangira. Imagine Zelensky akupita kwa kumani Trump umabomba kuphulikabe. Really? Ndeno I think afuna ndithu afike pa goal yawo yofuna yongolanda Ukraine. Bwezerese ngati ku Soviet Union kuti timakampazi chakuti mnaliso paja inali dziko limodzi. Alright? Ndiye afuna kulanda basi. Therefore, the breaking news yenene apa ndino kuti okay, Zelensky vanapita ku America kumene kujako akambirana fundo akugwizana fundo imodzi imene akugwizana fundo maiko wose NATO ndi maiko a Europe. That's the same thing. Akugwizana kwana kuti akuti paliwedi imene mukumayimva kwambiri yonena kuti security guarantee, kuti pakhale guarantee yoti Ukraine ikhala secured, kukhala security, kukhala chitetezo, right? Kenako Russia yapanga respond yankhawana kuti simungakambe za security ya Ukraine osakambaso za security yathu. Nanga ifeyo security yathu, ifeyo security yathu nanga komanso mukakambirana za security yanu kumene koko security ya Russia ya Ukraine popanda Russia akuti it's a road to nowhere. Imene ndi ngati nsewu osowa kothera, nsewu oti sikulondolana kuti mupita kuti. Ineyo ngati mungakambirana zimene zozo popanda Russia. So Russia yapanga offer kwana kuti bwanji pakhale China so around ena kuti mukamakamba za security guarantee ife tipanga involve China. I think it's getting so interesting. I think inako maybe kuwadu ujari kumeneko. Okay, so mwina kwa amene simukuvesa kuti zikuthanda ziyana security guarantee nanga bwanji Russia ukamba za China zikuthanda uzajani. Zikuthanda za kuti pamene European countries ya ikupanga za sign zoti kukhale security guarantee, kukhale chitetezo ku dziko la Ukraine, it means iwo abweresa asilikali a NATO chani akhala mutimo akhala mu Ukraine. Zimakutanthauza security guarantee. Ndino Russia kuona kuti okay, ngati mungabwesa asilikali a NATO mungabwesa asilikali enaso aku Europe ngwabwesa mu Ukraine kuti mukapereka ngati security chitetezo chabe, ndikuti ifeso mu Russia tikuyeneranso kuti tikambirane pakhaleso guarantee ya security yathu. They definitely tikuyenera kupanga involve China kuti China ibwereso ku Russia chifukwa amene ndi closest ally wathu, amene ndi mbale wene waponda apo ineso mpondepo pamenepo kani jayo ivira pamenepo. Ndino fwa panopa ma Chinese it's like that honoti 2 minutes inake akumaopedwa so is ngasindimene you understand.
nde nkhondo ikangopanga involve kuti kuamba kubwera anthu in the name of security mudzina kuti chitetezo ukuso kubwera santhu pale kazangu kuti abulikane popo kungoti abulikane popo idzakhala yabulika, right? Okay, by the way, Soviet Union nkhondo yitu, okay, but I think so. Okay, munava koza Cold War imene inachitika after World War II. Kunachitika Cold War. Should be World War I. Between World War I and World War II. Okay, my mods. Komano time yake ume ya Soviet. Right? No, should be World War II, I think. Yeah, anyway. Mundibanga correct ngati ili World War I kapena World War II. Kuti Cold War inabwera mu World War VIII. Kuma I think World War, I don't know. Komano muli mosemo. Kaikhala World War I, kaikhala World War II. Komano tukamba nkhani yokuza ndi Cold War. Cold War imaenda bwanji. Fuka mele Cold War inali pakati pa America ndi Soviet Union. Gulu temalilongo swali cha amene simuna pange check bwino then mupita ku video imene basi ndi imene alongo swala nkhani yokuza ndi Soviet Union. Chabwino. Ndi Cold War imwe ya Cold War kuzizirako. Inachitika pakati pa America komanso Soviet Union. Timaichula icha. Cold War imene iyi sanamenyeko ndi zida. Ndifake machida kuti Cold War nkhondo yozizira. Kunalibe zida sanamenyeko ndi zida. Cold War imene iyi inali yokhuzana ndi kumenyana through propaganda. Kupanga brainwash. Like basi ndale basi. Ndale kwauza basi kungu aibitsawo kungu aibitsawo kungu kamba zoyipititi basi. Komanso kuyuza ma proxies neti magulu nantina. Komano sana menyeko direct ngati hey mukuzoyane tenti kulumulane. Imene sana menyaneko. Between America ndi Soviet Union. Soviet Union baja onkulu wake wame anayambitsa agenda na Russia. Right? Nde I think he well that's Soviet Union. Like yomango gwisa nshito ugundu. Like and host sara kumane kupakati kutibulana. Nde I don't know kuti chike chane kumano this was zinango tukumpusa nkhani kuza ndi Cold War. Nde apo ku Russia afana kubwe ama Chinese. Chinese ndizida zawo ndi chanchano uso ku Ukraine uso ari kubwesa yani kubwesa na European kubwesa na NATO azabereke security guarantee. Nde anyway tione kuti zikhale bwanji kuti security guarantee imene. By the way meeting ija imene amafuna kambene Zelensky Putin komanso Trump Putin anana kuti it's fine bwana ku Moscow bwana ku Chan bwana ku Russia paja anana kuti next time in Moscow. Nde zabiza kona kuti Ukraine Zelensky wana kuti siningabanga zimenezo. Right? Outai siningabule ku Russia ukambirana you understand? Nde anyway sitinazoebe kuti zikhale bwanji kumano I think in a week or 2 weeks ndimene kukhale meeting imene ma president okauka akumane. Bwana langu asiya mulumu kuti amenyane. Atibulana kuti tiri ngumenya wacha. Komano kuti ndo ajudo kuti ndo akalezo. Munaona kuti kumenya. Kuti ndo amenya. History yake ndo ajudo kwambiri ndi chane ka. Yeah, pamene Zelensky ndi comedian. Wapanga masewero. Nde mina mabe mamuna zako mpachulu ngata kutibulana. Kuzodu yaminanga wine basi nkonde tira kumweko. Guys, thank you so much. Malawi and cameras tione kuti kusogoloko zingachitike ndizichana.